Hér á Hrafnseyri við Arnarfjörð fæddist Jón Sigurðsson. Löngu fyrir hans dag var maðurinn í sveitinni sem var eitthvað pirraður út í prestinn. Þannig að maðurinn tók sér stöð upp á hól svona 500 metra frá kirkjunni meðan presturinn var að messa og skaut þremur örvum að henni. Það er fara allar í gegnum kirkjuhurðina og svo síðasta lendir í brjósti prestsins sem fellur niður steindauður. Þá þurfti að afhelga kirkjuna og færa hana svona nokkra metra upp eftir þangað sem hún stendur í dag. Vertu með í sumar á stærsta 3G-neti landsins síðan þjóðfundarmenn mótmæltu allir. Meira Ísland með Símanum.